tawadhu'nya Imam Al-Busiri, dan beliau mengatakan, aku ni banyak bersalah lah kalau nak dibanding dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal dialah orang yang banyak mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zalamtu sunnata man ahya zalam. Aku telah menzalimi sunnah orang yang menghidupkan malam yang gelap, yakni bil ibadah. Sampai ke mana? Anish takat qadamahu, sampai mengadu kedua tapak kakinya, ad-durra, sakit, miwarami, daripada bengkak. Dia beribadat malam sampai bengkak kedua kakinya. Saya ni ada apa? Dia tidur saja, tak beribadat. Itu tawaduknya beliau. Artinya sunnah Rasulullah ini luar biasa. Orang yang liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, beribadat sampai bengkak kakinya, sudah ada jaminan maghfirah kalau berdosa. Dan Nabi kita ma'asum, ma'adzalik beribadat malam sampai bengkak kakinya. Bayangkan satu gambaran yang wajar, tabi'i, manusiawi, yaitu Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata, ya Rasulullah, bukankah dosa engkau yang dahulu dan yang kemudian, andainya Tuhan berdosa, kan disebutkan ayat tadi, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, sudah ada diampun. Artinya janganlah kuat-kuasangan beribadat. Tapi ini bahasa kiasan ya, bahasa orang berkeluarga. Artinya kan logiknya begini, istri Nabi masa itu ada 9 orang, walaupun semuanya 11. 2 orang meninggal dunia sewaktu hayat Rasulullah SAW, Siti Khadijah dan Zainab. Artinya dalam bahasa logikanya, orang yang istrinya ada 9, maknanya 9 malam baru ada dapat 1 malam. 1 malam pula qiyamul lail. Boleh apa aku ni? Kan sebagai manusiawi, bukan Aisyah, meminta sesuatu yang melebih-lebih. Dan Tuhan pula dah diampuni dosamu yang dahulu dan kemudian, andainya berdosa. Cuma Aisyah cakap itu saja. Nabi kita faham. Nabi kita orang yang inovatif, yang faham sebelum dipaksa menjadi faham. Orangnya ada juga dia faham tapi pura-pura tak faham, ataupun memang dia tak faham. Nabi kita faham sangat. Kan dosa engkau dah diampuni oleh Allah. Artinya kurangkanlah sedikit beribadah. Maknanya minta maaf ni tak disebut. Ini apa namanya, mafhum apa? Bukan mafhum mukhalafah, tapi mafhum. Artinya kalau macam tu, tidurlah dengan saya, ya kan? Itu dia tak sebut lah. Pasal 9 malam baru dapat 1 malam. Tiap malam pun beribadat, bukan sekejap sampai bengkak kaki. Saya ni kalau bahasa Kedah, anak darah lah. Yang lain-lain semua ada apa, bujang lah kalau bahasa Kedah juga. Bujang ni maksudnya perempuan yang pernah kahwin, ya, ada anak daripada orang lain. Jadi saya ni maklum sajalah, anak gadis kan. Jadi, tapi dia tak sebut lah, itu mafhumnya sudah jelas. Artinya kurangkanlah sedikit ibadat. Tuhan tidurlah dengan saya. Ialah maklum saja, seorang anak gadis memerlukan yang itu. Maka Nabi kita ya'tazir, wahai Aisyah, izinkan saya an akuna abdan syakura. Masya Allah. Kalau sudah diampuni, maka saya pun mesti bersyukur. Aisyah punya fahaman, kalau sudah diampuni, tidurlah banyak dengan saya. Banyak lah. Maklumlah Nabi kita jiwa seorang anak gadis, ya kan? Itu cara Nabi kita bermuasyarah kepada keluarganya. Tapi Masya Allah, tabarakallah, begitulah Nabi kita meminta izin kepada keluarganya untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai dalam hadis Tirmidzi disebutkan, faqattu Rasulullah SAW zata lailatin. Aku kehilangan Rasulullah pada suatu malam. Lagi tidur. Tengok tak ada.
ini mungkin pergi ke rumah mana-mana madu ini, mana kan begitu. Cari. Tiba-tiba tangan saya tersentuh dengan tapak kaki Rasulullah yang sedang sujud. Oh, ada. Bukan pergi ke rumah sana, tidak. Ada. Kan disitu dalil Ahnaf mengatakan bahwa persentuhan antara suami istri itu tidak membatalkan sembahyang. Kan masa gelap-gelap Aisyah bersiap dengan apa namanya nih, sarung tangan apa kan yang afwi sih. Kira-kira bersentuh biasa tanpa ada apa namanya nih. Kita Syafi'i ya ada kemungkinan itu tersentuh apa namanya pakai lapik mungkin apa, tapi kita pakai selimut ke hail. Jadi ya ulama yastambitun ya aqwalan min hadza. So istinbat Syafi'i kita ada kemungkinan untuk masih berlapik. Hanafi kata malam-malam gelap dia tu cari pula kata mana sempat dah buat lapik tangan. Ala kulli hal istinbatat yang daripada ulama. Artinya Nabi kita beribadat banyak di waktu malam sampai bengkak kedua kakinya. Kita bengkak kaki juga. Siapa? Main bola. Dia bengkak kaki karena banyaknya berdiri di waktu. Wa minal laili fatahajjat bihi yani bil Quran asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmud. يعني قيام الليل بالنسبة لرسول الله واجب وما علينا من أمتي سنة مستحب ومن الليل فتهجد به نافلة لك انظر في كتب التفسير ما معنى نافلة لك وحتى في جلالين نافلة لك يعني فريضة زائدة عليك أنت دون أمتك. هذا معنى زائد معنى فريضة معنى نافلة يعني ومن الليل فتهجد به بالقرآن نافلة لك يعني فريضة زائدة عليك أنت دون أمتك. Jadi untuk Rasul beribadah di waktu malam bertahajud adalah wajib, untuk kita sebagai umatnya sunnah. Masya Allah. Ketua baru jadi macam tu. Ini ketua tak kenal, orang lain kenal, mana boleh? Nabi kita yang kenal lebih dulu. Nafilatan laka, yani faridatan zaidatan alaika anta duna ummatika. Jangan ditafsir jalan lain. An-nasab wa ila dzalik. Jadi Nabi kita beribadah. Jadi saya ni menzalimi sunnah Rasulullah. Maksudnya tak mampu beramal seperti Rasulullah SAW. Syekh Ja'far kata, ya naimal layla dayya'tal la'ali. Ansyid. In syi'ta lil ghawali wala ghawani. Aywa. Wa qul Allah. Yani ishar. Wahai orang yang tidur banyak di waktu malam, dayya'tal la'ali. Masya Allah. Engkau menyanyiakan permata yang diberi oleh Allah. Apakah lagi di musim sejuk ni di Mesir 3 kali jaga, tak bang lagi, masih pukul jaga pertama pukul 1, jaga 2 pukul 3, kemudian pukul 4, bang pukul 6 kan. Masya Allah. Jadi peluang untuk bertahajud itu sangat terbuka. Tempat kita pukul tak apalah orang bang subuh dah selesai lah. Sini Masya Allah malam panjang ya. Tak payah kata ya lailatul ya naumu zul ya subhaqib la tatlu'in. Tak payah kata macam tu lah. Itu cerita orang baru kahwin. Tapi di Mesir tak payah lah. Qattal al-lail fi waqt asyita.